Salboi ni chini kam hana. Tre baksong khe bo no complete khapai nai. To le phlai phlai khe no tong khou. Bo khe aini mphaiyong nouh ha, miya wo chung khahlaimo se, bo suh khah ye, bo bar khe khahmai ri bo sor ting ri ye, bo jang krung ri. Asuh jora wo ha. Tele cement bai khe ma le bo suh jora wo le nang si ya. Matro block ni cement bai thir khe khe ma khe mon kong ha bo khe. Tele bodei khe rema ni le kláima, kláima, kláima khe remsa thanngmai ou. Matro bo yaphang wo se thir khe ma sakhouhchi ou block ni rem mungma khe. Bo thir khe ya sing khe, bo sida sida khe khe ya sing khe, mai anai khah thing yo phehlai baohlai. Naithao ya ong thanngmaimo chance tong bo, bo no mang se khasa khe thir khe ma khe ou. Block ni kam khe bung ha. Yaphang wo thik hing khe tele easy work se block ni kam le. Bo khe ha aini mphaiyong nouh. Tini pho tanglai phi nai chung. Bo jama chokut wo sakhouhchi ou, raphi, raphi ma kma khe nai nang thing yo. Boro miya saha tui la tham se bo khe darkar khat ni gonta kenoi ketham chouh khamo ma se bo khe. Te tong khou, jang bo khe main door, baranda ni ha. Bo jang, jang chini tre bo level khe ti nang tong khou, block. Bo ma khe nouh buskang ni sitting room ni wang se bo khe. Bo khe main door tai phuh samo. Aboro pho room tongnai. Khe ajang khe bai room keha. Di system ha. Bo full hall, bo khe sitting room, bai mai cháthai kitchen ajang thanai. Bo jang chilang khe kitchen ha. Ajang tui yo khle naima, thanng naima bo. Ajang wara tongphi ou. Jang ni baranda. Bo khe jang ni baranda ha. Sida. Abo ma wang khe kitimo khe abo khe bathroom khithai ha. Abo dei khe thanai. Khithai ni pipe khe bo jang tuisa wo khaoh bai chaunai bo. Nouh le betha ktorma no ha.